yaumi, yaitu takdir harian. Cuma mohon maaf kepada jamaah yang menggunakan Facebook. Pagi ini agak ada sedikit masalah teknikal. Ustaz hanya dapat isi bagi mereka yang menggunakan Zoom. Ada sedikit teknikal, itu sebabnya tadi pagi kita mula agak lambat 10 minit karena setelah diusahakan oleh tim ternyata tidak dapat link dengan Facebook. Mohon maaf. Jadi pagi ini barang siapa yang ingin mengikuti kuliah pagi ini, bahagian akhir iman pada takdir, perlu buka Zoom. Perlu buka Zoom. Dan ID Zoom itu ada di dalam WhatsApp atau juga ada di dalam Telegram. Sila buka. Baik, kita teruskan. Adapun pembahagian kita pada hari ini adalah pembahagian qada atau pembahagian takdir. Kalau yang 5 terdahulu itu tentang penulisan. Nah, pagi ini kita akan bahas tentang pembahagian takdir itu sendiri. Okey, kita mula baca. Sekali lagi, bagi jemaah yang memiliki buku Akidah Jilid 1, mungkin tidak jumpa tulisan ini, sebab ini adalah penambahan yang Ustaz buat untuk buku Akidah edisi berikutnya yang akan dicetak. Oleh sebab itu, nasihat Ustaz, tolong manfaatkan nota yang Ustaz kirim. Nah, dalam nota ada disebut pembahagian qada. Sebagaimana telah dijelaskan pada pelajaran yang lalu, bahwa takdir Allah boleh dirubah. Takdir Allah boleh dirubah jika Allah berkehendak. Ini sebagaimana firman Allah dalam surat Ar-Ra'd ayat 39. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit. Wa 'indahu ummul kitab. Allah menghapuskan apa yang Dia kehendaki dan menetapkan apa yang Dia kehendaki. Itu semuanya kerja Allah. Nak tetapkan takdir sebagaimana yang tertera di dalam Lauh Mahfuz. Allah Subhanahu wa taala ingin hapus atau ganti, Allah boleh lakukan. Dan di sisinya terdapat ummul kitab, yaitu Lauh Mahfuz. Lauh Mahfuz terletak di sisi Allah. Hakikat ini yaitu kenyataan ayat Quran bahwa takdir boleh dirubah jika Allah berkehendak atau tidak boleh dirubah, semua itu terletak pada kehendak Allah. Untuk memperkuatkan lagi maksud ayat tersebut, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wala yuraddul qadaru illa du'a, wala yazidu fil umuri illa al-bir." Rawahu An-Nasa'i wa Ibnu Majah. Dan takdir tidak dapat ditolak melainkan dengan doa. Takdir Allah tidak boleh ditolak melainkan dengan doa. Dan umur tidak boleh bertambah melainkan dengan berbuat amal kebajikan. Albir, berbuat baik. Umur
boleh bertambah. Hadis riwayat Imam An-Nasa'i dan Ibnu Majah. Dan atas dasar itulah ulama akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah telah membagi qada atau takdir kepada dua jenis. Pada dua jenis. Takdir berdasarkan ayat di atas dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka takdir terbagi kepada dua jenis. Pertama namanya qada'u mubram. Yang kedua namanya qada'u mu'allaq. Qada' mubram artinya qada' yang pasti. Tak boleh dirubah. Dan yang kedua qada' mubram, yaitu qada' mu'allaq, yaitu qada' yang tergantung. Tergantung maknanya dia akan turun sesuai dengan ketetapan ilahi. Penjelasan tentang dua jenis qada' tadi. Kita awali dengan qada' mubram. Qada' mubram dinamakan juga dengan qada' mahtum. Qada' mubram dinamakan juga dengan qada' mahtum. Mahtum maknanya yang pasti. Qada' mahtum sama dengan qada' mubram yang dalam bahasa kita maknanya qada' yang pasti dan tidak akan berubah selama-lamanya. Ia tidak boleh diubah apakah dengan doa atau dengan sedekah atau dengan silaturahim. Tak boleh dirubah. Dan takdir inilah yang disebut dengan takdir azali. Yang Allah Subhanahu wa taala suruh agar kalam tulis 50,000 tahun sebelum Allah mencipta langit dan bumi. Itu takdir azali. Takdir itu yang disebut dengan takdir mubram atau takdir mahtum, yaitu takdir yang tidak boleh dirubah dengan apapun juga. Dengan doa tidak, dengan sedekah juga tidak, dengan silaturahim juga tidak. Takdir itu nama lainnya takdir azali. Maknanya itu hanya ada di dalam ilmu Allah. Nah sekarang takdir mu'allaq. Takdir mu'allaq pula dinamakan juga dengan takdir mu'allaq. Qada' mu'allaq, qada' juga boleh takdir mu'allaq, yaitu takdir yang tergantung. Dan takdir ini termaktub di dalam kitab malaikat yang dinukilkan dari Lauh Mahfuz. Takdir yang pertama mubram mahtum tertera dalam Lauh Mahfuz, dipanggil dengan takdir azali. Tapi takdir yang terdapat di tangan malaikat yang dinukilkan dari Lauh Mahfuz namanya takdir mu'allaq. Takdir yang tergantung. Kalau kita masih belum faham, berikut ini pencerahannya. Ustaz usahakan untuk menyatakan dengan perlahan-perlahan, tidak dengan cepat, sebab persoalan takdir ini memang agak rumit untuk difahami. Minggu lalu barangkali kita sudah faham mengapa ada takdir azali
Mengapa ada takdir yaumil mitsaq? Mengapa ada takdir umuri? Mengapa ada takdir hauli dan takdir yaumi? Nah, pagi ini kita fokus pula untuk memahami takdir mubram dan muallaq. Mubram, istilah lainnya mahtum, pasti. Takdir jenis ini tak boleh dirubah-rubah. Walau dengan apapun. Doa ke, sedekah ke, silaturahim, dia tidak akan berubah. Hanya saja takdir ini hanya ada dalam ilmu Allah. Takdir muallaq pula, takdir yang tergantung, dia terdapat dalam kitab-kitab malaikat. Okey, pencerahannya. Contohnya, seseorang telah tercantum takdirnya jika dia berdoa terhadap sesuatu, maka dia akan diberi apa yang dia doakan. Seseorang sudah tertera takdirnya jika dia berdoa untuk mendapatkan sesuatu, maka dia akan diberi apa yang dia doakan. Tapi sebaliknya, jika orang tersebut tidak berdoa, maka dia tidak akan diberi. Para malaikat tidak mengetahui apa yang akan berlaku. Orang tersebut akan berdoa atau tidak akan berdoa. Malaikat tak tahu. Yang tahu hanya Allah Azza wa Jalla. Oleh sebab itu, jika dia berdoa, maka dia akan mendapatnya. Itu sebabnya kita sangat-sangat digalakkan supaya selalu berdoa. Dengan doa, insya-Allah segala-galanya akan jadi berubah. Tentang orang tersebut akan berdoa ke atau tidak berdoa, malaikat tak tahu. Tapi Allah Subhanahu wa taala tahu. Sebab Allah mengetahui terhadap perkara yang akan berlaku. Malaikat tak tahu. Apa future-nya seseorang itu akan melakukannya, semua ada dalam ilmu Allah. Tapi malaikat tidak tahu. Adapun takdir muallaq. Takdir muallaq atau takdir tergantung bukan takdir Allah yang azali. Takdir yang tergantung ini bukan takdir Allah yang azali. Yang nama lainnya tadi takdir mubram atau mahtum. Takdir muallaq bukan takdir yang azali. Sifat Allah Subhanahu wa taala mengetahui segalanya. Yang dulu, yang sekarang dan akan datang clear bagi Allah. Tak sedikit pun tersembunyi. Allah Subhanahu wa taala mengetahui apakah antara dua perkara yang akan dipilih oleh manusia. Apakah antara dua perkara yang dipilih oleh manusia? Dia akan berdoakah atau tidak berdoa? Dia akan bersedekahkah atau tidak bersedekah? Dia akan silaturahim ke atau sebaliknya memutuskan silaturahim? Tidak ada dalam ilmu malaikat. Tapi Allah Subhanahu wa taala tahu segala-galanya walaupun perkara itu belum terjadi. Allah Subhanahu wa taala mengetahui apakah antara dua perkara yang akan dipilih oleh manusia.
Dan selanjutnya, apakah yang akan dia perolehi? Bukankah Allah telah berjanji, Udu'uni astajib lakum, berdoalah kepadaku, pasti aku akan kabulkan. Lalu kita berdoa, Allah akan kabul. Sebab Allah tak pernah mungkir janji. Atau sebaliknya, kita tak doa-doa, macam mana Allah nak robah? Semua. Kita akan berdoa ke atau tidak berdoa ke, Allah tahu. Tapi malaikat tak tahu. Semua itu tercantum di dalam Lauh Mahfuz sejak azali. Allah tahu segala-galanya. Dulu kita kan dah belajar martabat iman pada takdir ada 4. Pertama, ilmu Allah. Yang kedua, kitabah, tulisan, arahan Allah pada qalam agar ditulis berdasarkan ilmunya. Kemudian al-masyiah, kehendak Allah. Kemudian al-khalqu, iaitu kejadian. Itu martabat iman pada takdir. Kita dah bahas pada awal-awal lagi iman pada takdir. Inilah antara lain kandungan hadis. Inilah antara lain kandungan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Baihaqi. Inilah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Baihaqi daripada Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Apa kata Nabi? La yanfa'u hadharun min qadarin, walakin Allah azza wa jalla yamhu bid-du'ai ma syaa minal qadar. Artinya, tidak bermanfaat sikap berhati-hati atau kewaspadaan. Tidak bermanfaat daripada takdir Allah. Tetapi Allah Azza wa Jalla menghapuskan dengan doa apa yang dia kehendaki daripada takdir. Allah ada sebut di sini. Allah boleh robah takdir yang tercantum di dalam Lauh Mahfuz berdasarkan doa seseorang. Adapun perkataan, adapun maksud perkataan tidak bermanfaat sifat berhati-hati daripada takdir Allah, maksudnya apa yang telah termaktub di dalam Lauh Mahfuz, yakni takdir mubram atau takdir mahtum. Sedangkan maksud, tetapi Allah Azza wa Jalla menghapus dengan doa apa yang dia kehendaki daripada takdir, ialah apa-apa yang telah ditakdirkan oleh Allah. Contoh lain yang juga sangat berguna untuk memahami dua jenis takdir ini. Coba dengar baik-baik. Mengapa kita sesama Muslim terus saja bertelingkah? Rupanya itu sudah ditetapkan oleh Allah. Berbeza pendapat, itu sudah ditetapkan oleh Allah. Sesuatu yang tidak akan boleh dirubah. Ini dia hadisnya. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Sa'altu Rabbi li ummati salasan, fa'atani sintaini wa mana'ani wahidah. Sa'altuhu an la yuhlika ummati bisanatil ammah, fa'ataniha.
wa sa'altuhu alla yusallita 'alaihim aduwwan min ghairihim fa yasta'silahum fa a'taniha wa sa'altu alla yaj'ala ba'sahum bainahum famana'aniha wa qala ya Muhammad inni idza qadaitu qada'an fa innahu la yurad. Rawahu Muslim. Coba kita renung bersama makna hadis sahih ini. Sabda Nabi, aku pernah memohon kepada Allah untuk umatku. Nabi, karena sayangnya, kasihnya pada umatnya, pernah mohon pada Allah untuk umatnya. Yang Nabi pohon itu 3 perkara. Tapi ternyata Allah kabulkan 2 daripadanya dan Allah tolak doaku yang 1 lagi. Semuanya 3. Yang doa Allah kabul dan yang ketiga Allah tolak. Allah tidak kabul. Apa dia yang 2 itu dan yang 1 itu? Aku memohon kepada Allah agar dia, yakni Allah, tidak membinasakan umatku karena penyakit wabak, ta'un, termasuk corona, COVID-19, termasuk wabak. Nabi 15 abad yang lalu telah mohon pada Allah supaya umatnya, umat Nabi Muhammad, jangan binasa karena wabak. Lalu Allah mengabulkannya. Oleh sebab itu kita jangan bimbang. COVID-19 yang sekarang menjadi-jadi, dia tidak akan dapat membinasakan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara keseluruhan. Mungkin beberapa orang yang mati itu sudah takdir Allah, dia akan mati. Itu pun ada kaitannya dengan penyakit-penyakit kronik lainnya. Atau disebabkan karena faktor usia. Itu biasa. Tapi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibinasakan keseluruhannya hanya oleh wabak, penyakit berjangkit? Tidak. Sebab permohonan Nabi dikabulkan oleh Allah. Umat Muhammad tidak akan boleh dibinasakan oleh wabak. Yang kedua, aku memohon kepadanya, pada Allah, agar dia tidak memberi kuasa kepada musuh-musuh selain mereka untuk menghapuskan mereka. Nabi minta supaya umatnya jangan dibinasakan oleh orang-orang kafir. Lagi-lagi doa kedua ini Allah kabulkan. Jangan bimbang. Orang kafir tidak akan mampu untuk membinasakan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara keseluruhannya. Tak mampu. Sebab doa Nabi telah dikabulkan oleh Allah. Dan satu lagi yang terakhir, aku mohon kepada Allah agar tidak terjadi perselisihan sesama kami. Tidak terjadi perselisihan di antara umat kami, umatku, umat Nabi Muhammad. Jangan hendaknya mereka itu bertelagah pendapat. Lalu permohonanku yang ketiga, agar umatku senantiasa bersatu. Tidak saling serang menyerang, tidak saling fitnah memfitnah.
Nah, permintaan Nabi yang ketiga ini Allah tidak kabulkan. Itu sebabnya bila sampai pada hari ini umat Islam sesama umat Islam bertelagah saja sesama sendiri, orang kafir pula ketawa kesenangan. Allah dah sebut dah perkara itu memang akan berlaku. Kemudian dia berfirman, maknanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut setelah beliau baginda minta 3 perkara, 2 perkara dikabulkan, yang ketiga tidak dikabulkan, lalu apa kata Allah? Wahai Muhammad, sesungguhnya aku, kata Allah, jika aku sudah menetapkan sesuatu, maka ia tidak akan dapat ditolak. Ia tidak akan dapat dirubah. Jadi merujuk kepada 3 perkara tadi, jangan bimbang, ta'un, wabak tak akan dapat membinasakan umat akhir zaman, umat Muhammad. Hanya saja kita yang mesti berusaha menjauhkan diri daripada ditimpa wabak. Pakai mask, jaga jarak, SOP, bersihkan selalu tangan. Usaha itu perlu. Sebab bila itu semua tidak dilakukan, besar kemungkinan orang berkenaan akan terkena wabak. Usaha perlu. Usaha perlu. Ustaz buat contoh. Satu-satunya kitab dari langit yang dapat jaminan daripada Allah tidak boleh dipalsukan hanya Al-Quran. Kitab-kitab terdahulu, Taurat, Injil, tidak ada jaminan itu. Mentang-mentang mendapat jaminan daripada Allah, Quran tidak boleh dipalsukan. Lalu kita tidak berusaha, salah. Nah, di antara usaha kita, buka markaz tahfiz, buka pulau tahfiz, buka masjid tahfiz. Itu usaha. Dan alhamdulillah mendapat sambutan. Dan Ustaz ajak, mari kita share bersama. Kita support anak-anak muda yang mahu menghafal Al-Quran. Sebab kita sudah lanjut usia. Atau kita sendiri tidak mempunyai anak yang gemar atau berminat untuk tahfiz Quran. Alhamdulillah, satu berita gembira, sokongan padu datang daripada para jamaah untuk memberi mereka makan, minum. Ini usaha. Barulah selari dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan. Quran tak boleh dipalsukan sebab penghafal Quran sangat banyak di atas muka bumi. Mana-mana pihak yang coba hendak memalsukan Quran segera dapat di-trace, segera dapat dikesan. Itu maksudnya. Ketetapan Allah memang ketetapan Allah, tapi usaha perlu. Memang Allah akan tetapkan berapa umur kita. Tapi dengan usaha, insya-Allah Allah akan robah umur kita dari 60 tahun menjadi 65 tahun bila kita hubung silaturrahim. Memang sudah ditetapkan oleh Allah rezeki kita sekian dan sekian. Tapi dengan usaha kita, silaturrahim antara lain, murah rezeki. Macam itu. Ustaz ulang sekali lagi bahagian akhir. Wahai Muhammad, kata Allah,
telah menyebut dua permintaannya Allah kabulkan, wabak tidak boleh memusnahkan umatmu. Yang kedua, orang kafir tidak akan membinasakan kamu secara keseluruhan. Nah, yang kedua, orang kafir tidak dapat menakluk umat Islam. Ini juga perlu usaha. Jangan beri peluang orang-orang kafir itu dibiarkan menghina Islam sesuka hati. Nah, kita mau pemimpin yang macam itu. Bukan yang memberi laluan kepada mereka, menghina dan menghina. Itu maksudnya. Allah memang dah sebut dah. Yang itu tak akan boleh berlaku. Tapi usaha daripada kita perlu. Siapa yang menghina, perlu ambil tindakan keras. Nah, adapun permintaan Nabi yang ketiga, supaya umat Islam sesama sendiri jangan bercakaran, jangan saling tuduh-menuduh. Tapi hendaklah dengan memberi nasihat. Pertelingkahan sesama mereka itu Allah telah tetapkan tetap akan berlaku. Tetap akan berlaku. Ini yang Allah maksudkan. Wahai Muhammad, sesungguhnya jika aku sudah menetapkan sesuatu, maka ia tidak akan dapat ditolak. Hadis riwayat Imam Muslim. Nah, sedikit penjelasan tentang hadis ini. Hadis ini menunjukkan adanya qada mubram. Hadis ini menunjukkan adanya qada mubram atau takdir mahtum atau takdir pasti. Yang ringkasannya segala kehendak Allah yang dipanggil dengan masyiatillah. Segala ketentuan Allah yang dipanggil dengan takdiruhu, takdirnya. Dan segala ilmu Allah, ilmuhu, tidak akan berubah. Tidak akan berubah. Allah dah tahu dah, si fulan itu akan masuk syurga. Allah dah tahu dah, si fulan itu akan masuk syurga. Si fulan itu akan masuk neraka. Allah dah tahu dah. Cuma manusia tak tahu. Jangankan manusia, malaikat pun tak tahu. Orang itu akan jadi penghuni syurga ke penghuni neraka? Hanya Allah yang tahu. Itu maknanya takdir mahtum, takdir mubram. Sebab ketentuan Allah tak ada siapa yang boleh merubah. Ilmu Allah sangat luas tentang perkara dulu, sekarang dan yang akan datang. Selanjutnya, qada mubram atau takdir azali. Ia tidak akan berubah. Sedangkan qada muallaq atau takdir yang tercantum di dalam kitab malaikat, itu. Takdir muallaq ini, takdir yang tercantum di dalam kitab malaikat. Allah Subhanahu wa taala berfirman. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada para malaikat. Apa kata Allah? Uktubu umura fulanin illam yatasaddaq fahuwa kaza wa in tasaddaq. Tulislah oleh kamu, hei malaikat, tentang umur si fulan itu. Jika dia tidak bersedekah, tetapi umurnya menjadi bertambah jika dia bersedekah. Yang itu Allah maklumkan kepada malaikat. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut,
ketika membahas ayat, maaf, ketika membahas hadis Nabi. Siapa yang ingin agar umurnya dipanjangkan Allah dan rezekinya dimurahkan oleh Allah, hendaklah ia menghubungkan silaturahim. Siapa yang ingin agar umurnya panjang dan rezekinya murah, rahasianya di mana? Hubungkan silaturahim. Siapa yang bersedekah, penyakitnya akan cepat sembuh. Siapa yang berbuat ihsan pada mak bapak, umurnya akan dipanjangkan oleh Allah. Ini hadis Nabi. Nah, sekarang apa makna panjang umur? Ada 3 makna panjang umur yang disebabkan oleh silaturahim, yang disebabkan ihsan pada mak bapak, yang disebabkan banyak bersedekah. Semuanya itu adalah penyebab perpanjangan umur. Nah, sekarang timbul pertanyaan, apa makna panjang umur? Kata ulama akidah, ada 3 makna panjang umur. Makna yang pertama, hidupnya diberkati oleh Allah. Makna kedua, Allah anugerahkan kepadanya zuriat, anak cucu yang saleh dan salihah. Dan yang ketiga, ini yang ketiga, ada kaitan dengan hadis ini. Yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala maklumkan kepada malaikat bahwa setiap manusia ada 2 umur. Okey. Panjang umur ada 2 makna. Maaf, 3 makna. Pertama, hidupnya diberkati. Ustaz buat contoh. Imam kita Imam Asy-Syafi'i lahir tahun 150 Hijriah. 150. Meninggal 204. Lahir 150, meninggal 204 Hijriah. Maknanya umur Imam Asy-Syafi'i hanya 54 tahun. Betul tak untuk ukuran sekarang hari ini pun 54 tahun bukan panjang sangat pun. Tapi Imam Asy-Syafi'i tergolong orang yang panjang umur. Mengapa Pak Ustaz? Umur 10 tahun dah hafal Quran. Umur 12 tahun hafal kitab Al-Muwatta, kitab hadis susunan Imam Malik. Siangnya berdakwah. Malamnya qiyamul lail dan menulis. Sekian banyak kitab karangan Imam Asy-Syafi'i. Boleh tak dikatakan orang yang umurnya 54 tahun bernama Syafi'i ini hidupnya diberkati Allah? Yes. Dari sudut lain pula, hasil karya tulisan Imam Asy-Syafi'i yang telah meninggal dunia pada tahun 204 Hijriah. Sekarang dah 1442. Betul tak di alam kubur
beliau sudah berada 12 abad, 1200 tahun lebih. Betul tak di alam barzah, di alam kubur, beliau layak terima setiap kitabnya dibaca oleh manusia? Setiap kita baca kitabnya, Ar-Risalah dan lain-lain, beliau layak tak terima ganjaran di dalam kubur? Selama itu maksudnya umurnya panjang. Kita berdoa mudah-mudahan umur kita juga panjang, karena umur kita diberkati oleh Allah. Itu satu. Makna kedua, panjang umur, Allah anugerahkan kepadanya anak yang saleh salihah, cucu yang saleh salihah. Sebab bila couple, suami 40 umurnya, isteri 35 umurnya, dalam perjalanan aksiden, mati di tempat kedua-duanya. Lalu mereka punya anak di rumah, ada yang 7 tahun, ada yang 10 tahun, ada yang 3 tahun. Akhirnya menjadi anak yang saleh dan salihah. Mengapa kapal tadi yang mati umur 40 dan 35 dikatakan juga panjang umurnya? Karena anak-anak salehnya, segala amalan mereka sampai pada mak bapak walaupun berada di alam kubur. Itu sebabnya kata Nabi, bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus. Kecuali 3, sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan anak saleh yang mendoakannya. Segala amal anak saleh automatically sampai kepada mak bapak dalam kubur. Panjang juga. Ini satu di antara makna panjang umur. Itu sebabnya dalam hidup usahakan agar punya anak cucu yang saleh dan salihah. Ditakdirkan mati muda pun no problem. Dalam kubur kita terus-menerus akan mendapat, sebab Nabi bersabda, inna waladahu min sa'yih. Karena anaknya itu adalah usaha dia. Usaha couple tadi. Berkenalan dulu, kawin dulu, berhubungan dulu, hamil. Bila dah lahir anak diberi makan, minum, pendidikan, pakaian. Betul tak? Itu semua adalah usaha mak bapak. Itu sebabnya kata Nabi, anakmu adalah usaha kamu. Oleh sebab itu, bila usaha anak-anak yang saleh-saleh, maknanya anak beramal baik, bersedekah ke, salat ke, mengaji ke, semuanya mak bapak akan dapat. Tapi terbatas ya amal saleh, sebab Nabi katakan waladin salihin. Ini memberi isyarat jika anak cucu kita yang kita dah bimbing ternyata dia buat perkara tak senonoh, iaitu ibu bapa tak terima. Sebab Nabi hanya sebut waladin salihin. Anak, tak kira laki-laki perempuan, yang melakukan amal-amal saleh. Lalu diikuti pula dengan doa. Ini makna kedua, panjang umur. Makna pertama apa tadi? Hidupnya diberkati. Makna kedua, Allah anugerahkan dia anak-anak yang saleh dan salihah. Nah, yang ketiga. Yang ketiga, makna panjang umur sesuai dengan kajian kita pagi ini. Apa dia, Pak Ustaz? Allah telah maklumkan kepada malaikat. Khasnya malaikat Israel, malaikat pencabut nyawa. Umur A adalah 70 dan 60. Dua umur. Allah beritahu kepada malaikat. Cabut umurnya ketika 60. Wahai malaikat, kalau dia tidak suka bersedekah,
Tapi kalau kau lihat dia suka bersedekah, lanjutkan usianya ke usia yang satu lagi, 70 tahun. Malaikat tidak tahu A akan bersedekah ke atau tidak bersedekah. Malaikat tak tahu. Yang mana satu A akan pilih, bersedekah atau tidak bersedekah, Allah tahu. Sebabnya bila malaikat nampak dia tidak bersedekah atau tidak suka menghubungkan silaturahim, umur 60 dicabut. Tapi bila oleh malaikat nampak suka menghubungkan silaturahim, suka bersedekah, suka beramal saleh, lalu malaikat patuh dengan ketentuan Allah, jika dia menghubungkan silaturahim, bersedekah, berbuat amal saleh, lanjutkan pada umur yang kedua. Maksud panjang umur yang ketiga tadi ini yang diisyaratkan oleh hadis yang kita bacakan tadi. Apa kata Allah pada malaikat? Tulislah olehmu umur si Fulan ini sekian bila dia tidak bersedekah. Tetapi umurnya jadi sekian jika dia bersedekah. Yes, ini maksudnya. Sekali lagi, dia bersedekah ke tidak bersedekah ke, Allah tahu. Sebab segala perkara future Allah tahu. Tapi malaikat tidak tahu. Malaikat hanya tahu bila itu terjadi. Itu sebabnya, ingin panjang umur, banyak-banyaklah beramal saleh. Banyak-banyaklah bersedekah. Jadilah orang yang suka menghubungkan silaturahim. Walaupun saudara mara ingin memutuskan, tidak. Kita sambung juga. Kita sambung juga. Itu di antara penyebab panjang umur. Okey, itu penjelasan Ustaz. Dan hanya dalam ilmu Allah sejak azali, si fulan itu akan bersedekah atau tidak bersedekah. Allah tahu. Bukan dalam ilmu malaikat. Malaikat tak tahu. Namun jika terjadi sebagaimana ketetapan Allah itu, maka ada kemungkinan ia akan berubah. Dan inilah yang dimaksudkan oleh Allah di dalam firman-Nya. Allah kuatkan lagi dalam firman-Nya, likulli ajalin kitab yamhullahu ma yasha'u wa yusbit wa indahu ummul kitab. Bagi tiap-tiap masa ada kitab yang tertentu. Tiap masa ada kitab yang tertentu. Allah menghapuskan apa yang Dia kehendaki dan menetapkan apa yang Dia kehendaki, dan di sisinya lah terdapat ummul kitab. Ummul kitab di sini dengan makna Lauh Mahfuz. Surat Ar-Ra'd ayat 38-39. Dan di antara sebab-sebab perubahan pada umur seseorang, dan sebab-sebab di antara perubahan pada umur seseorang ialah berbuat ihsan pada ibu bapa, doa dan sedekah. Ini sebagaimana tercantum di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Ustaz dah baca tadi. Man sarrahu ayyub satalahu fi rizqi wa yunsa'alahu fi athari falyasil rahimah. Orang siapa yang menginginkan
agar dipermudahkan rezekinya dan dipanjangkan umurnya, maka hendaklah dia menghubungkan silaturrahim. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Dulu beberapa bulan yang lalu pada awal PKP, Ustaz dah sebut dah tentang fadilat silaturrahim. Silaturrahim pada garis besarnya terbagi dua. Silaturrahim ammah dan yang kedua silaturrahim khassah. Silaturrahim ammah iaitu menjalin hubungan baik dengan sesama mukmin, tak kira apa suku bangsanya. Sebab mukmin dengan mukmin adalah bersaudara. Sebagaimana firman Allah pada ayat 10 dalam surat Al-Hujurat. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang beriman itu adalah bersaudara. Mukmin Malaysia bersaudara dengan mukmin mukminat di Indonesia. Apalagi kita bukan saja sesama Muslim tapi juga serumpun. Mukmin mukminat Malaysia bersaudara dengan mukminin mukminat India, mukminin mukminat Korea, mukminin mukminat Jepun. Malah kita juga bersaudara mukmin mukminat Malaysia dengan mukmin mukminat South Africa, Afrika Selatan. Persaudaraan ini namanya persaudaraan ammah, silaturahim ammah, yaitu muslim dengan muslim, mukmin dengan mukmin. Ada lagi namanya silaturahim khassah, yaitu dengan kaum kerabat. Kita adik-beradik, kita dengan cousin, kita dengan uncle, auntie, kita dengan saudara mara. Ini lebih utama. Yang ini lebih utama. Hubungkan silaturahim. Sebab dia boleh menambah keberkatan hidup, dia boleh menambah rezeki, dia boleh menambah panjangnya usia. Cuma terserah kita. Allah dah tahu dah. Kita akan jadi orang yang suka menghubungkan silaturahim atau yang suka memutuskan silaturahim. Allah dah sebut dah. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim. Up to you. Nak pilih yang mana satu. Oleh sebab itu kata ulama hadis, terhadap hadis tadi ini, orang yang menghubungkan silaturahim itu terbagi tiga. Terbagi tiga pula. Ada namanya qati'. Ada namanya qati'. Qati' maknanya orang yang suka memutuskan silaturahim. Kita dah sebut tadi. Tempat mereka neraka. Sebab Allah berfirman, Rasul bersabda, hadis sahih riwayat Imam Bukhari, la yadkhulul jannah qati'. Tidak akan masuk syurga orang yang suka memutuskan silaturahim. Bila dah dengar hadis macam ini, sahih pula, kalau tetap tidak mau berbaik-baik dengan saudara mara, maknanya anda telah booking neraka. Bermakna anda suka masuk neraka. Nabi dah sebut. Mudah-mudahan kita tidak termasuk golongan itu. Na'udzubillah min zalik. Ya Allah, kami mohon perlindungan kepadamu daripada menjadi orang yang suka memutuskan silaturahim.
Nah, golongan yang kedua, pertama tadi qati', yang kedua mukafi'. Mukafaah ini maknanya gaji, salary. Kita akan dibagi setimpal dengan kerja kita. Oh, awak bekerja dengan saya dari jam 8 hingga jam 5. 5 hari seminggu. Gaji untuk awak 3,000. Itu namanya mukafaah. Salary, gaji. Sebagai menghargai kerja-kerjanya untuk sesuatu syarikat, company, lalu company bayar dia. Ini namanya mukafaah. Mukafi dalam bab silaturahim hampir membawa makna serupa. Awak suka ziarah saya, lalu saya merasa tidak patut jika tidak mengunjungi awak. Balas kunjungan itu namanya mukafi. Pada suatu hari kita berada di Penang. Sampai di Penang teringat saudara kita yang ada di Penang. Saudara kita itu kalau datang ke KL tak pernah lupa untuk ziarah kita. Kita kena ziarah lah. Nanti kalau dia tahu kita berada di Penang, kita tak ziarah, macam-macam nanti dia akan komen. Atas dorongan ingin membalas karena orang tersebut suka ziarah kita, itu namanya mukafi. Dah baik dah. Dah baik dah. Bila dibanding dengan qati' tadi. Tapi ada lagi yang paling baik. Yang ketiga. Yang ketiga namanya al-wasil. Al-wasil. Iaitu orang yang suka menghubungkan silaturahim dengan saudara mara, walaupun saudara mara ingin memutuskan silaturahim dengannya. Itu sebabnya bunyi hadis, "Falyasil rahimah." Siapa yang ingin agar umurnya panjang, siapa yang ingin agar murah rezeki, falyasil rahimah. Dari kata-kata falyasil ini muncul kata wasil. Rupanya orang yang layak mendapat panjang umur dan murah rezeki hanya orang yang ketiga. Bukan qati', bukan mukafi, tapi wasil. Golongan inilah yang pernah digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai para sahabatku sekalian, ada dari kalangan umatku di akhirat nanti mereka setaraf dengan para rasul dan para nabi. Padahal mereka bukan nabi dan bukan rasul. Lalu sahabat teruja, heran. Lalu bertanya, siapa mereka ya Rasulullah? Mereka bersama para nabi dan para rasul. Padahal mereka bukan nabi, bukan rasul. Siapa mereka ya Rasulullah? Boleh tak Tuhan sebut sifat-sifat mereka? Pertama-tama kata Nabi, mereka adalah orang yang ingin memutuskan silaturahim dengannya, tapi dia tetap ingin menghubungkan silaturahim. Mereka adalah orang yang suka memfitnahnya, tapi dia tetap suka memaafkannya. Dia adalah orang yang orang lain tak suka memberinya sesuatu, tapi dia tak ingat sifat orang itu. Dia tetap suka memberi pada orang berkenaan. Memang susah. Cakap memang senang. Memang susah. Tapi ganjarannya juga tidak sedikit. Nanti bersama para nabi dan para rasul dalam syurga. Karena apa? Karena perkara itu memang susah. Yes. Ini penjelasan tentang
3 makna panjang umur. Satu di antaranya, selain umurnya diberkati, macam Imam Syafi'i. Yang kedua, karena dianugerahkan anak dan cucu saleh-salihah. Itu mudah difahami. Yang ketiga ini sesuai dengan firman Allah kepada malaikat tadi. Tulis olehmu umur si fulan itu sekian bila dia tidak suka bersedekah. Tapi delay kematiannya ke umur yang satu lagi bila dia suka bersedekah. Mudah-mudahan pemahaman ini akan mendorong kita untuk senantiasa berbuat baik kepada ibu bapa, menghubungkan silaturahim walaupun orang tak suka pada kita. Mudah-mudahan ada manfaatnya sebagai motivasi. Jangan kita degil. Jangan kita ikuti nafsu. Jangan kita ikuti kehendak syaitan. Niscaya kita akan bersama syaitan dalam neraka. Tapi ingatlah kata-kata Allah, kata-kata Nabi. Ini yang maksudnya aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat selagi kamu berpegang teguh. Kamu tak akan sesat selama-lamanya, iaitu Quran dan hadis. Semua yang kita cakap ni bukan dari akal kita, otak kita yang terbatas ini. Semua yang kita cakap ada hujah dan dalilnya. Nah, untuk mendapat kepahaman yang lebih luas, ini bagus juga kita tahu. Dan untuk mendapat kepahaman yang lebih luas, sangat baik jika kita dapat memahami jawapan dan sikap Umar ibn Khattab dalam hal ini. Umar ibn Khattab orang yang terkenal dengan tafaqquh fid din. Orang yang mendalam selok-belok agama. Beliau termasuk orang yang tergolong ke dalam hadis Nabi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa Allah menginginkan kebaikan kepada seseorang, niscaya Allah dorong dia suka mendalami selok-belok agama. Umar terkenal orang yang mendalam selok-belok agama, ilmu agama. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Apa kata Umar dalam satu perjalanan? Ustaz ceritakan sedikit. Pada satu perjalanan menuju ke satu destinasi negeri, lalu Umar punya rombongan berpapasan dengan rombongan yang lain. Begitu ditanya, ya Amirul Mukminin, Tuan dan rombongan tak ke mana? Oh, kami tak pergi ke negeri itu. Lalu rombongan yang mereka temui ini sebut, kami baru datang dari negeri itu. Negeri itu sedang dilanda oleh wabak, penyakit menular. Mendengar berita itu, Umar langsung berpatah balik. Setengah riwayat pergi ke destinasi atau negeri lain. Timbul dialog antara Umar dengan sahabat. Ini kisahnya. Ibnu Al-Athir berkata di dalam kitabnya Al-Kamil, dalam satu perjalanan menuju ke negeri Syam. Syam, meninggalkan Madinah, pergi ke Syam. Syam hari ini, lebih kurang Palestin, Jordan itu Syam dulunya. Lebanon, itu adalah kawasan namanya Syam dulunya. Umar dan rombongan ingin menuju ke negeri Syam. Lalu Umar ibn Khattab tidak ingin meneruskannya dan ingin kembali ke negeri asal. Setelah beliau mendengar berita bahawa di negeri Syam sedang tersebar penyakit berjangkit atau ta'un atau wabak. Seperti yang Ustaz ceritakan tadi. Begitu dapat berita itu, oh Tuan tak ke Syam. Kami baru datang dari Syam. Di sana terang tersebar penyakit ta'un, wabak.
Begitu mendengar, Umar lalu ingin berpatah balik ke Madinah atau pergi ke destinasi yang lain, negeri lain. Ketika itu Abu Ubadah, ini nama sahabat, Abu Ubadah radhiyallahu anhu bertanya kepada Umar, "Afiraran min qadarillah?" Wahai Umar, wahai Amirul Mukminin, apakah Tuan ingin lari dari takdir Allah? Maksudnya, kalau ditakdirkan oleh Allah, kita tidak akan kena penyakit taun, walaupun kita masuk negeri itu. Kalau sudah ditakdir Allah Subhanahu wa ta'ala kita tak kena, kita tetap tak akan kena. Mengapa Tuan ingin berpatah balik? Mengapa Tuan pergi atau ingin ajak kami pergi ke tempat lain? Mengapa tidak ke Syam saja? Sebab bila sudah ditakdirkan oleh Allah, walaupun kita masuk Syam yang sedang dilanda ta'un, ta'un tak akan mengena kita. Coba dengar apa jawaban Umar. Ini jawaban orang yang faham agama. Lalu Umar pun menjawab, "Naam, tafirru min qadarillah ila qadarillah." Betul, kamu akan lari dari takdir Allah kepada takdir Allah yang lain. Maksudnya, Umar menafikan lari itu karena takut ditimpa taun, bukan. Begitu ditanya oleh Ubadah, apakah Tuan ingin lari daripada takdir Allah yang telah Allah tetapkan? Umar menjawab dengan jawaban yang bijaksana, betul. Kita akan lari dari takdir Allah menuju kepada takdir Allah yang satu lagi. Itu sebabnya bila dinasihatkan ketika PKP dulu, jangan ke masjid. Sampai ke suatu peringkat, kalau ke masjid pun hari ini, mesti jaga SOP. Mesti jarak antara satu dengan yang lain. Mesti pakai mask, mesti bawa sejadah sendiri. Bukan bermakna kita lari daripada takdir Allah. Supaya kita tidak ditimpa oleh wabak, oleh COVID-19, kita mesti jaga, berusaha. Ini yang dimaksudkan oleh Umar. Bukan kita takut, tapi ini ajaran Allah. Kita jangan menuju kepada kebinasaan. Apalagi ayat Quran ada menyebut, "Wala tulqu bi'aidiyakum ila tahlukah." Jangan kamu campakkan dirimu dalam kebinasaan. Dah tahu di sana wabak berjangkit, lalu kita masuk pula, ini tergolong ke dalam golongan orang yang mencampakkan diri dalam kebinasaan. Sedangkan kaedah dalam ilmu Islam, dar'ul mafasid muqaddam ala jalabil masalih. Menghindarkan musibah menimpa, itu hendaklah didahulukan daripada mengambil manfaat. Sungguh banyak. Cuma setengah umat Islam, minta maaf, kurang faham prinsip ini. Itu sebabnya mulalah komen, kalau pasar raya saja boleh, takkan masjid pula ditutup. Kalau ini boleh, mengapa masjid tidak boleh kita rapat-rapat? Semua ini karena kecetekan ilmu Islam. Minta maaf. Coba lihat Umar Ibn Khattab, orang yang tafaqquh fid din, faham agama. Sebab Nabi pernah menyebut, Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, man akramun nas?" Siapakah orang yang paling mulia di sisi Allah? Wahai Amirul Mukminin. Coba dengar jawaban Umar Ibn Khattab. Atqahum. Orang yang paling bertakwa pada Allah, itulah orang yang paling mulia. Sesuai dengan ayat 13 surat Al-Hujurat. Inna akramakum indallahi atqakum.
Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Cuma sahabat menjawab, kami tidak tanya dari sudut itu ya Rasulullah. Yang itu kami tahu. Lalu Nabi bertanya, apakah yang kamu maksudkan itu orang tertentu yang sangat mulia di sisi Allah, yang tidak diperolehi kemuliaan itu oleh orang lain? Ya, itu yang kami maksudkan. Rasulullah pun jawab, dia adalah Nabi bin Nabi bin Nabi bin Nabi. Siapa dia? Dia Nabi, bapaknya Nabi, atuknya Nabi, noyangnya Nabi. Satu-satunya Nabi adalah Yusuf. Yusuf bin Yaqub. Yaqub bin Ishaq. Ishaq bin Ibrahim. Tak ada duanya manusia macam itu. Dia Nabi, bapaknya Nabi, atuknya Nabi, noyangnya Nabi. Sahabat bertanya lagi, kami tidak tanya dari sudut itu ya Rasulullah. Lalu Nabi tanya, oh, yang kamu maksudkan orang di kalangan kamu ke? Para sahabat kata benar. Orang tersebut ialah orang yang paling jahat di masa jahiliyahnya dulu, paling digeruni, paling ditakuti. Kemudian dia memeluk Islam. Dia juga menjadi orang yang digeruni karena dia mendalami selok-belok agama. Itu jawaban Nabi yang terakhir. Baru para sahabat lega. Ulama hadis kata orang yang diisyaratkan oleh Nabi itu adalah Umar ibn al-Khattab. Karena dia tafaqquh fiddin, mendalami selok-belok agama. Sebabnya kita perlu berusaha untuk jadi orang macam Umar. Walaupun serpihannya saja. Tapi usaha ke arah itu sangat mustahab. Jadi ringkasnya, jadi sikap Umar ibn al-Khattab yang enggan masuk ke negeri Syam, lalu menuju ke negeri lain, ini adalah takdir Allah yang sudah termaktub di dalam Lauh Mahfuz. Allah dah tahu dah. Umar akan pergi ke negeri lain. Tak jadi ke Syam. Allah dah tahu dah. Cuma malaikat tak tahu. Kecuali bila Umar dah berbuat begitu. Dan sikap ini tidak bercanggah dengan konsep tawakal di dalam Islam. Bila kita rempuh juga pergi negeri yang banyak wabak, itu sebabnya kalau kita tahu hari ini, di negeri-negeri tertentu dah mula wabak COVID-19 ini mula lagi sehingga diketatkan lagi. Tidak boleh ke masjid, tidak boleh berbelanja lebih dari 2 orang. Ndaklah begini. Lalu kita pula pergi ke negeri itu. Ini maknanya kedangkalan ilmu kita. Orang yang ada ilmu, dia akan berhati-hati. Dia akan jaga supaya tidak menimpa musibah ke atasnya. Maksudnya usaha menjaga diri, berhati-hati, itu tidak bercanggah dengan konsep tawakal di dalam Islam. Itu sebabnya Umar ibn al-Khattab pernah berjumpa beberapa orang sahabat sedang bersandar di dinding sambil berpeluk tubuh. Kata Umar menegur, wahai sahabat, apa kamu buat itu? Sahabat menjawab, kami sedang bertawakal kepada Allah, ya Amirul Mukminin. Oh, Umar sangat marah. Bukan ini namanya tawakal. Sebab langit tidak akan menurunkan hujan emas. Kita fahamlah maksudnya. Langit tidak akan menurunkan hujan emas. Maksudnya apa? Nak cari rezeki, tak boleh dengan berpeluk tubuh. Kena bekerja, berusaha untuk mendapat sesuatu. Itu maksudnya. Coba tengok, kata-kata Umar ni cantik belaka.
orang yang faham agama. Okey. Nah, sekarang kita sampai ke bahagian yang terakhir, iaitu faedah iman kepada takdir. Apa faedahnya Ustaz kita beriman pada takdir? Ingat ya, ketika membahas Al-Asma'ul Husna, nama Allah Al-Wakil, Ustaz ada sebut, hukum dalam Islam ada 3. Yang pertama namanya Al-Ahkamul Qadariyah, hukum takdir. Yang kedua Al-Ahkamul Syar'iyah, hukum syarak, hukum agama. Dan yang ketiga Al-Ahkamul Jazaiyah, hukum pembalasan di akhirat nanti. Kita percaya takdir, hukum syarak, agama telah tetapkan ini yang awak patut buat, yang ini awak patut jauhi, itu namanya hukum syarak, hukum agama. Dan ketiga, ada hukum pembalasan. Bila kita beramal saleh, syurga menunggu di sana. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Bila kita tak peduli dengan hukum agama, suruhan Allah tak buat, larangan Allah dilanggar, sampai mati tak tobat, neraka menunggu di sana. Itu maknanya hukumul al-ahkamul jazaiyah. Hukum ada berapa tadi? 3. Nah, sekarang kita nak bercakap tentang faedah iman pada takdir. Apa faedahnya, Pak Ustaz? Pertama sekali, hati akan tenang dan tenteram. Ini. Itu sebabnya bila ditimpa sedikit musibah, kita pun gelisah, tension, tak boleh tidur. Orang yang ada iman pada takdir, dia tidak akan begitu. Penjelasannya, setiap mukmin yakin bahawa segala ketentuan baik ataupun buruk yang menimpa di muka bumi adalah sudah termaktub di dalam Lauh Mahfuz. Kita kena faham. Isteri kita meninggal umur sekian, dia dulu ke, kita dulu ke. Oh, anak kita ada yang saleh, ada yang baik, ada yang kurang baik, ada yang nakal. Allah dah tahu dah. Allah dah tahu dah. Oleh itu sikap mukmin. Oleh sebab itu, karena mengetahui segala yang telah ditetapkan Allah akan menimpa di atas muka bumi, oleh sebab itu mukmin senantiasa tenang bila menghadapi apa saja yang menimpanya. Dia akan bersyukur jika mendapat nikmat, dan dia akan bersabar jika mendapat musibah. Mereka sungguh yakin dengan firman Allah. Ini dia At-Taubah ayat 51. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Katakanlah, sekali-kali tidak akan menimpa kami melainkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah bagi kami. Dialah pelindung kami, dan hendaknya hanya kepada Allah orang-orang beriman itu harus bertawakal. Tawakal pada Allah. Hakikat ini tergambar dengan jelas di dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ajaban lil mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa li ahadin illa lil mu'min. In asabathu syarra'u syakar, fakana khairan lahu, wa in asabathu dharra sabar, fakana khairan lahu. Sungguh menakjubkan sikap orang yang beriman. Apa dia? Yang hebat sangat nih sikap orang beriman. Karena semua urusannya adalah baik belaka. Dan tidak ada seorang pun yang boleh bersikap demikian, kecuali orang yang beriman. Apa dia sikapnya? Jika ia mendapat kesenangan, dia bersyukur, dan bersyukur itu baik baginya. Dan jika dia ditimpa musibah, dia sabar, dan sabar itu juga baik baginya. Ini maksudnya
Orang yang beriman pada takdir, ia tenang senantiasa. Dia tenang. Ustaz dah pernah cerita bab ini. Bila kita mengajar sesuatu yang ada dalam Quran, yang tak biasa masyarakat buat, kita akan dituduh bermacam-macam tuduhan. Sesatlah, songsanglah, inilah, itulah. Tapi karena kita yakin apa yang kita coba sampaikan ini ada dalam Quran dan Sunnah Nabi, Ustaz lalu mula berusaha menulis nota. Setiap akan mengajar, Ustaz tulis. Setiap mengajar, Ustaz tulis. Jemaah gunakan nota. Sejak tahun 90 lagi dulu. Malah tahun 85 lagi dulu. Maknanya dah 35 tahun, 40 tahun. Ustaz sampai sini tahun 80. Sekarang 20, 40 tahun. Pada peringkat awal mengajar, karena kita coba ajar apa yang kita belajar dan apa yang kita baca, ternyata sedikit berbeza dengan amalan nenek moyang, kita dituduh. Ekoran daripada itu, lalu Ustaz menulis. Menulis. Ringkasnya, hari ini Ustaz baru dapat rasa nikmatnya. Sabar, tidak give up, tidak serik dalam menyampaikan kebenaran ilahi, sebab lengkap dengan ayat Quran dan hadis Nabi. Apa dia Ustaz alami hari ini? Ustaz telah berhasil menulis 50 buku. Akidahnya, Asma'ul Husnanya, tafsirnya. Ada kaitan tak? Berkat kesabaran, kita akan dapat buku. Kalau dulu Ustaz tidak sabar, lalu berhenti, satu buku pun tak ditulis. Itu maksudnya, sungguh hebat sikap orang yang beriman. Tidak ada seorang pun yang dapat memiliki sifat itu kecuali orang beriman. Lalu Nabi explain, bila dia dapat nikmat, dia syukur. Syukur itu baik baginya. Bila ditimpa musibah, tekanan, dan bermacam-macam, dia sabar. Dia berusaha semampu yang dia boleh. Itu juga adalah baik baginya. Jadi berkat kesabaran, terhimpun hari ini, hasil dari compile semua file-file itu, maka muncullah 50 buah buku. Ada kaitan tak dengan kesabaran? Ustaz bercakap ini bukan bermaksud nak berbangga-bangga, Tuhan Maha Tahu. Tapi untuk jadi pengajaran bagi para pendengar, para pemirsa, kalau sikap ini adalah dikatakan baik, ikuti. Bila kita ikut Quran dan Sunnah, tak mustahil saudara mara pun akan pulaukan kita. Kita akan dimusuhi. Memang macam itu. Cuma ingat, siapa kita? Rasul pun dimusuhi oleh kaumnya. Rasul pun dituduh penyair gila, tukang sihir, pengajar ajaran sesat. Padahal Rasul kekasih Allah. Siapalah kita? Tapi sikap tersebut perlu kita tanamkan di dalam jiwa kita. Baik. Yang satu lagi. Umar lagi cakap. Apa kata Umar? Sikap demikian terserlah dalam ucapan Umar, Sayyidina Umar Ibn Khattab. Apa kata anak Umar? Lau kana sabru wa syukru ba'iraini ma balaitu ayyuhuma arkab. Oh, cantik sungguh. Andai kata sabar dan syukur itu bagaikan dua ekor onta, satu nama onta itu onta sabar. Onta yang satu lagi onta syukur. Saya tidak peduli mana satu dari dua onta itu saya akan tunggangi.
"Lau kana sabru wa syukru ba'iraini." Andai kata syukur dan sabar itu bagaikan dua ekor onta, I don't care. Aku tak peduli onta yang mana satu yang harus aku tunggangi untuk terus berjalan, untuk survival, untuk terus hidup. Maksudnya, bila sedang ditimpa atau mendapat nikmat, aku tunggangi onta syukur. Aku syukuri nikmat Allah. Tapi bila aku mendapat tekanan, aku perlu sabar. Dan aku tidak boleh berhenti. Perlu survival. Teruskan hidup. Tapi dengan menunggang onta sabar. Allahu Akbar. Ini kata-kata Umar Ibn Khattab. Lagi-lagi menunjukkan tingginya ilmu Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu. Okey, kita sampai ke bahagian yang terakhir, iaitu faedah iman pada takdir yang kedua. Tidak lekas putus asa atau berduka cita dan tidak pula sombong dan ujub. Tidak lekas fras, tapi pada masa yang sama jangan sombong. Orang yang beriman yakin bahawa segala yang menimpa dirinya adalah sudah ditakdirkan oleh Allah sejak azali. Apakah yang menimpanya itu kesusahan atau sebaliknya kesenangan. Oleh itu, orang yang beriman pada takdir tidak akan lekas putus asa jika musibah menimpanya. Dan sebaliknya, dia tidak akan sombong atau ujub, membanggakan diri jika mendapat keuntungan dan kejayaan. Allah berfirman dalam hal ini, "Ma asaba min musibatin fil ard wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha. Inna dzalika 'ala Allah yasir. Likai la ta'sau 'ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur." Artinya, tiada suatu bencana pun yang menimpa di bumi dan tidak pula pada dirimu sendiri, melainkan telah tertulis dalam kitab Lauh Mahfuz sebelum kami menciptakannya. Bukan saja sebelum kita dicipta, malah menurut Nabi, sebelum Allah cipta langit dan bumi, Lauh Mahfuz dah ada dah. Nasib kita tertera di dalamnya. Sesungguhnya yang demikian itu adalah mudah bagi Allah. Kami jelaskan yang demikian itu supaya kamu jangan berduka cita terhadap apa yang luput daripadamu. Supaya kamu jangan terlalu gembira terhadap apa yang diberikannya kepadamu. Dan Allah tidak menyukai setiap orang yang sombong lagi membanggakan diri. Ayat 22-23 dari surat Al-Hadid. Jadi sebagai kesimpulan, mungkin kita boleh baca sendiri. Bagus juga kalau Ustaz sebutkan secara cepat. Kesimpulan keseluruhannya iman pada takdir. Ini kesimpulannya. Bagus juga. Manusia dianugerahkan oleh Allah akal fikiran dan kebebasan untuk memilih jalan mana yang mereka ingin tempuhi. Allah tak pernah memaksa kita. La ikraha fid din. Tidak ada paksaan dalam agama. Tapi Allah telah beri kita akal. Para rasul diutus dijadikan teladan dan bimbingan. Serta kitab-kitab dari langit diturunkan untuk dijadikan pedoman hidup mereka untuk mencapai bahagia dunia dan akhirat. Walaupun segala yang akan berlaku di alam ini telah termaktub di dalam Lauh Mahfuz sejak azali. Namun ilmu tentang qada dan qadar itu urusan Allah, bukan urusan manusia. Oleh itu manusia tidak sepatutnya menjadikan takdir sebagai penghalang mereka untuk berusaha menjadi manusia yang baik. Jangan kata, alah sudah ditakdirkan masuk neraka, kita berusaha pun tak ada gunanya. Salah. Atau sebaliknya, kalau sudah ditetapkan masuk syurga, tak berusaha pun, tak beramal pun, kita masuk syurga. Salah sangat komen itu.
Allah yang mencipta kita. Dia pula lah yang menyuruh kita melakukan perintahnya dan melarang kita melanggar tegahannya. Allah. Allah telah memuliakan kita dan menghormati akal fikiran kita. Allah memperlakukan kita sesuai dengan kemampuan yang dianugerahkan kepadanya. Yang dianugerahkan oleh Allah kepada kita. Sama ada dalam kemampuan memahami atau keampunan dalam beramal atau kemampuan dalam beramal. Allah tahu. Tak boleh berdiri, boleh duduk. Tak boleh duduk, boleh baring. Pokoknya beramal. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang termampu. Untuk tobat pada Allah tak perlu duit. Untuk tobat pada Allah tak perlu duit, tak perlu harta. Untuk membaca Quran tak perlu harta yang banyak. Semua kita boleh buat. Dia menjadikan kehidupan kita berdasarkan hukum sebab musabab. Ingat, sebab musabab, cause and effect. Because awak buat begitu, akibatnya akan awak dapat macam itu. Ini maknanya hukum sebab musabab. Allah tidak membebankan kecuali apa yang kita termampu. Oleh itu marilah kita menyibukkan diri dengan perkara-perkara yang kita dituntut melakukannya. Dan jauhkan diri dari semua perkara yang kita tidak dituntut untuk melakukannya. Seperti terlalu mendalami masalah yang berkaitan dengan takdir. Itu sebabnya ada perkataan para ulama. Ishtaghil bima ta'lam. Ishtaghil nafsak bima ta'lam. Wala tashtaghil nafsak bima lam ta'lam. Bagus juga kita tahu pepatah Arab ini. Sibukkan dirimu dengan apa yang kamu tahu. Dan jangan menyibuk dengan perkara-perkara yang kamu tidak tahu. Apa yang termaktub di dalam Lauh Mahfuz kita tahu tak? Tak tahu. Jangan sibuk-sibuk. Kalau telah ditetapkan masuk neraka, untuk apa kita beramal? Kalau telah ditetapkan masuk neraka, untuk apa kita beramal? Kalau kita ditetapkan masuk syurga, tak beramal pun akan masuk syurga. Itu maknanya kita telah menyibukkan diri dengan perkara yang kita tak tahu. Yang perlu kita sibukkan apa yang kita tahu. Kata Nabi, silaturahim dapat memperpanjangkan umur. Silaturahim dapat memurahkan rezeki. Berbuat ihsan pada mak bapak itu mengundang redha Allah. Sebaliknya, durhaka pada mak bapak mengundang murka Allah. Bila minum arak, berzina, rasuah, neraka tempatmu. Bila kamu salat, puasa, tahajud, witir, syurga tempatmu. Ini semua kita dah tahu. Ishtaghil nafsak bima ta'lam. Sibukkan dirimu dengan apa yang kamu sudah tahu. Kita tahu tak menghadiri majlis ilmu ini memperlancar perjalanan di atas siratal mustaqim menuju syurga? Tahu tak? Nabi yang sebut. Tahu tak apa? Mudah-mudahan kita jadi orang yang rajin menambah ilmu. Nah, yang penting sebagaimana firman Allah, ini dia bahagian akhir. Apa kata Allah? Wa qul i'malu fasayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wa saturadduna ila 'alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Dan katakanlah, hai Muhammad, bekerjalah kamu. Maknanya Allah suruh Nabi sebut pada umatnya, kita. Bekerjalah kamu, i'malu, beramallah kamu. Maka Allah dan Rasulnya serta orang-orang mukmin akan melihat pekerjaanmu itu. Bila? Di akhirat nanti. Allah akan tengok. Yang kita rajin ke majlis ilmu, rajin salat berjamaah, rajin tahajud witir. Allah tahu, Rasul tahu, orang beriman pun akan tahu.
dan kamu akan dikembalikan kepada Allah yang Maha mengetahui akan perkara-perkara yang gaib dan yang nyata. Lalu diberikannya kepada kamu apa yang telah kamu kerjakan. Ini yang namanya tadi hukum jaza, hukum pembalasan. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini, bahagian akhir dari iman kepada takdir, kita akan mendapat semacam pencerahan bagi para sahabat atau jemaah yang tidak dapat melihat Facebook. Mudah-mudahan Puan Majini boleh kirim pada Ustaz recordingnya untuk Ustaz agih-agihkan kepada jamaah melalui WhatsApp dan Telegram. Terima kasih Puan Majini. Terima kasih kepada semua. Segala yang baik-baik datangnya daripada Allah. Jika ada kekasaran atau kesilapan, itu kekurangan Ustaz sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.